Үтүө күнүнэн күндү истээччилэр! Хаһан эрэ орто туруу бараан дойдуга кэмэ кэлэн, кута кутуллан, икки сүүсчэкэ сыллардааҕыта олох олорон, оҕо төрөтөн, саханы салҕаабыт саха дьахтара айан хаалларбыт уран айымньыта күн бүгүнүгэр диэри сырдыгынан сыдьаайар, сылааһынан угуттуур, кэрэтинэн сөхтөрөр дьикти күүстээх. Мин билигин эһиэхэ үтүлүк туһунан билиһиннэриэм. Үтүлүк илиини тымныыттан, сииктэн, киртэн-хахтан харыстыыр, илиигэ кэтиллэр тигии таҥас. Былыр үксүгэр имиллибит тирииттэн тигиллэр, иһинэн эбэтэр таһынан түүлээх буолара. Түөрт тарбах бииргэ уонна эрбэх туспа сылдьар гына тигиллэр. Һукунаттан үтүлүк 18 үйэттэн саҕаламмыта. Барыта саха үтүлүгүн аҕыс көрүҥэ баар. Бастакыннан халтан тирии үтүлүк, билиҥҥитинэн быһаардахха үлэ үтүлүгүн өбүгэтэ. Иккис истээх тирии үтүлүк, куобах истээх үлэ үтүлүгэ. Үһүс тыс үтүлүк ытыһа ньымса сарыы буолар, иһэ куобах. Төрдүс ыт бөрө үтүлүк. Бэһис тоҥолоххо тиийэр уһун үтүлүк. Алтыс билэлээх үтүлүк, өҥнөөх сабынан, оҕуруонан киэргэтэллэр. Сэттис биристээҥки, сарыы тарбах үтүлүк. Ахсыс үрүҥ сарыы биристээҥки олус сиэдэрэй ойуулаах, кыбытыылаах буолар. Дьахтар үтүлүгүн быһыыта уратылаах, ытыһын көхсүтүнээҕэр арыы синньигэс гыналлар. Биһиги түмэлгэ саха дьахтара айан хаалларбыт киһини абылыыр кэрэ сукунаттан кыбытыы тигиилээх үтүлүгэ баар. Бу үтүлүк 1973 сыллаахха Чуукаар оскуолатын түмэлиттэн киллэриллибитэ. Үтүлүккэ барыта алта араас өҥнөөх сукуна туттуллубут: маҕан, халлаан күөҕэ, араҕас, от күөҕэ, кыһыл, хара сукуна. Ытыс өттө сороҕо сарыы, сороҕо кыбытыы тигиилээх. Эрбэҕэ ытыһын кытта холбуу быһыллыбыт уонна геометрическэй орнамент кыбытыы тигиилээх. Тарбах тахсар сирин бүөлүү кыһыл сукунаннан хаппах тигиилээх. Сукуна үтүлүк төбөтө синньигэс, соҥ сиэҕин диэки өттө киэҥ, таллаҕар. Ол үтүлүк сон сиэҕин кытта харсыбатыгар аналлаах. Көхсүгэр барыта туруору аҕыс кыбытыы тигиилээх геометрическэй орнамент түөрт эрээт гына судургу халлаан күөх сукунаннан холбоммут. Бэгэччэгэр туора кыһыл сукуна балтараа сантиметр кэтиттээх уонна хара сукуна 5 сантиметр кэтиттээх, маҕан кыбытыы тигиилээх, халлаан күөх сукунаннан кытыыламмыт. Дьэ, көрүөхтэн кэрэ, кыраһыабай өҥ дьүөрэлэһиитэ манна көстөр. Дьэ бу буолар саха дьахтара иискэ сыһыана, өҥү көрүүтэ, дьүөрэлээһинэ. Болҕомтоҕут иһин.